17 февраль көне Хоклангыз ғумер елы өтілсе абыройлы ағинай, хүйіклі тұрмыш елдашы, қадірлі әсәй, қастарліклі өләсәй, Халиҙә Хайҙәр ҡыҙы Бикҡолова матур ғумер байрамын тыуған көнөн билдәләй. Ҡәҙерле кешебеҙ Яңауыл ауылында тыуып үҫә, бөгөнгө көндә Мәҡсүт ауылында йәшәй. Бар ғүмерен изге эшкә, балаларға белем биреүгә багышлай ҡәҙерлебеҙ. Мәҡсүт мәктәбендә башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы булып эшләй. Күңел биреп башҡарған эше өсөн бихисап рәхмәт хаттары, почет грамоталары менән бүләкләнә. Башҡортостандың атҡаҙанған мәғариф хеҙмәткәре тигән маҡтаулы исемгә лайыҡ була. Ағинәйҙәр ҡорында әүҙем ҡатнаша. Тормош иптәше беҙҙең атайыбыҙ Булат Хамит улы менән ингә-индәр ҡуйып, матур ғүмер кисерәләр. Беҙгә өс ҡыҙҙарына ғүмер бүләк итеп, уҡытып, оло тормош юлына сығарҙылар. Хәҙер инде барыбыҙ ҙа үҙ тормошо менән йәшәйбеҙ. Ҡәҙерлебеҙ беҙҙең. Күркәм байрамың менән ысын күңелдән ҡотлап, иң изге, яҡты, матур теләктәребеҙҙе юллайбыҙ. Киләсәктә лә тормошыбыҙға йән биреп, һөйөкле атайыбыҙ менән оҙаҡ йылдар һоҡланғыс пар булып, аҡ бәхеттәргә генә төрөнөп йәшәгеҙ. Киләсәктә йәшлек дәртен һүндермәй, ғүмерҙең һәр миҙгеленә ҡыуанып, яҡындарыңдың һәм балаларыңдың шатлыҡтарын уртаҡлашып, дуҫ-иштәрең, туғандарың менән йәнәш атларға яҙһын. Бөгөн һинең тыуған көнөң, көтөп алған күңел байрамың, йөрәгеңә бәхет ҡошы ҡунып, иң гүзәл йырын һайраһын. Күпме булһа ерҙә изге теләк, беҙ теләйбеҙ һиңә барын да. Ап-аҡ ҡарҙар кеүек бәхет яуһын, тыуған көндөң һәр бер таңында. Йөрәгеңә йыйған яҡшылыҡтар, изгелектәр булып ҡайтһындар. Тыуыр таңдар алып килһен һиңә сәләмәтлек, бары шатлыҡтар. Хөрмәтле Халиҙә Хайҙәр ҡыҙы, хәләл ефетегеҙ Булат, ҡыҙҙарығыҙ Әнисә, Сәлимә, Наилә, кейәүҙәрегеҙ һәм ейән-ейәнсәрҙәрегеҙ күңел түренән сыҡҡан ҡотлау һүҙҙәрен моңло йырға ҡушып тапшырыуыбыҙҙы үтенә. Ә беҙ үҙ сиратыбыҙҙа һеҙгә ныҡлы һаулыҡ, балаларығыҙҙың ҡәҙер хөрмәтендә ғүмер кисереүегеҙҙе теләп ҡалабыҙ. He
Шаши